Namhlanje sihambele le lali yaseZingqolweni apha eMalahleni, kulo masipala waseMalahleni, ngenxa yesithwakumbe esithe sehla apha sokubulawa kwabantu abangoomama abane ngomhla wokuqala kulena inyanga imiyo. Sizozama ukukhuthaza nokudibanisa amehlo nezi families ukubapha amandla ngakumbi ngexesha loba beswela amandla, kodwa sizoqinisekisa nento yoba urhulumente ukhona uzawusebenza nabo ukuqinisekisa uba yonke le ngxaki ikhoyo siyisiphula nengcambu. Ngumkhuba okukhangeleka ufuna ukuqheleka xa i-community xoxa apha usukela ngomhla wokuqala kaDisemba ibikhona le ngxaki yokubulawa komntu, ngomhla wokuqala kaJanuwari nangoku ngomhla wokuqala kaFebruwari. Imeko enjengaleyo isaqhubeka, so iyakubonakalisa uba ikhona le nto izalana nale nto yoba kuthiwa kukho ukuhlukunyezwa kwabantu ngenxa yeziyobisi apha, nangemeko yoba abantu beyazi uba ngezi ntsuku ziintsuku zokokuba abantu befumana inkamnkam yabo. Kodwa ke singurhulumente sizawusebenza nabantu balapha, inkosi yalapha, ooceba, wonke umntu olapha, i-civil society, iinkonzo, ukuqinisekisa uba bonke aba bantu benza ezi zinto siyabasusa phakathi kwabantu, sibagcina kwindawo efanelekileyo. Sicenga nabantu uba bangophuli umthetho, bathathele umthetho ezandleni zabo khona ukuze siqinisekise into yokokuba asenzi ngxaki ibe mandundu phezu kokuba sele imandundu.